Evet değerli dostlar, Türkiye'nin en iyi zeytinleri nereden çıkar diye sorarsanız Bursa, Gemlik, Orhan Gazi taraflarından çıkar. Doğru mu Ali abi? Doğrudur. İşte 1988'den beri Türkiye'nin en iyi zeytinlerinden birini üreten Eren Zeytincilik'teyiz. Doğrudur. Neler söylemek istersiniz? Bakın altın sarısı böyle zeytinlerimiz var. Plastik kendine az. Siyah zeytinlerimiz var. Zeytin hepsi doğal, Ali abi. hepsi farklı. Bizi anlat. Seni farklı kılan nedir? Senin zeytinin lezzetinin özelliği nedir? Ağaçların cinsi mi? En önemli özellik Nedir? geleneksel yöntemlerle tamamen doğal yapılmasında. En birinci özelliğimiz odur. Evet duydunuz değerli dostlar. Geleneksel yöntemlerle işlendiği için zeytinlerimiz 10 numara diyor ve haklı.